Ia oi ua saunge e tapua i nea fiafi. Le amata ia tato sauninga. So le pese le lau suina le fiafi nei. La vala aua tirpa ia man i tato tulai. La tato siva. Amen. Tato siva. Wa tato o tangata Pentekoso. Tato o tangata tapua. Amen. Tano lai vai lau lima. Lau lima tama tau. Tato tulai uma. Lau lima tama tau talo mai. Yeah, does it feel blessed? What about your legs? Does your legs feel blessed? Your head, does it feel blessed? And your body, does it feel blessed? Hey, lift up your hands. My hands are blessed. Your legs, my legs are blessed. Your head, my head is blessed. Everything is blessed. Le para ko tonga le tua no lima. My hands are blessed. Your legs, my legs are blessed. Your head, my head is blessed. And everything is blessed. We're all gonna sing. My hands are blessed. My hands are blessed. Hands go. Your legs, my legs are blessed. Your head, my head is blessed. Your whole body,
tātou e lala mai lalo whaafitai. Whatala whātu le paia maurunga o le tātou mawhitanga ni fiafi. Whatala whātu o tātou mātua te tai, suanga ia ta ele mua vai mika, pia hoi whalitua ia line. Tala whātu hoi le tātou sui te tai, suanga ia whamanu, se ulala toa. Whatala whātu le paia o le komiti whafoe a tanga luenga New Zealand nei. Whapitoas whatala whai le sunga ia lo taua mose malfaltua ia waiva ai mai se le au mai Samoa le harvesters mai sa taulanga pati vi le tua amen pata lo fat foi le lo le pai o finga luenga le tua fe lava se fata fai taulanga e te su mai ai o lo e fa fale le maluai ele nei atuno fa felo ia tu le swafa man malo o ke riso Yesu. Sina upu mai le fionga le atua e te taina i tātou sauninga. O upu amata o le tapua inga. Ia o tau au na atu ia Iova ma le fia fia. O maia o tau i ona luma ma le alanga fia fia. Ia o tau ruatu i ona whaitatoa ma le vi inga. Ma ona lotoaha ma le pese. Ia outou vivi atu ia te ia outou whaamanu atu i lona swafa a wā ele Iova e whaavavau lava lona alofa e o atu lava lona whaamaoni i lea tupulanga ma lea tupulanga o maia ia tātou wifo mai ia tātou punonou ia tātou tōtutuli i luma o Iova o lena whaia i tātou. Oh, come let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord, our Maker. Tatu tula i mai lunga. Praise the Lord. Tuna tula aus mis tatu pese. O le tatu viinga. Amen. Yehovah.
Ave tau langa pati le tua ne fiafi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. We praise you, Lord.
tapua I pe oi le tua le po e ala I lau viinga. O lo saili mai le tua ye tapua I atu I le nganga. Awa o le tua o le nganga la maia. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise you, Lord. Hallelujah, Jesus. Heavenly Father, we continue to testify and sing to that great name, the name and the mighty name above all other names that we know. Hallelujah, that mighty name of Jesus that opens the key to everybody, opens the key to the throne and everlasting life to your children. Whawhetai lea tua le suafa pa ia ma le suafa mamalu. O mātou pepese ma mātou vivi ia ia wai le ai se isi suafa. E sili atu le suafa manu malo. Le suafa lava le to tasi o e o le mātou li ma le mātou whaora. Whawhetai atu le tua ona le amanoa mātou ngofie. Mātou poto mai ai e mamoli atu se vi inga. Le whamanu ma le whanetanga ia te oe. Amateina e oe le nei sauninga whaiuina. O le vi inga e fwoi atu ia te oe le asa mea. Mātou te whaia le nei e whiawhi tamai. Ia nā tia I lalo le tangata whatau waa. Mea le lei uma fusi fusia. Whawhoi atu ai le vi inga. Le whamanu ma le whaane tanga ia te oe. Ma walunga su vi inga le nei e whiawhi ona o le maafutanga. Ma le tāpua inga lau whanau a whio mai oi lo mamalu. E te whau a uma. Toi fo I lava le vi inga ia te oe. Lea suafa e tō tasi le suafa pele. O mātou wala au ai. Nei se ia o I le whawawau lava. Bless your mighty name, Jesus. Amen, amen. Tātua lala mai lalo whawhetai lava, whawhetai ki sunga ni anganu malimana, Veni Morisa, mo le tālusanga a wā tātou bi inga le whiawhi. Te mila nei o le a sauni tātou e au ina le tātou taulanga. Ia o lau taulanga lava le te whai mea alofa I le sunga le au auna malwharitua e mai se po I le ti mai sale moa. I la tau fo I o inisio wō mai masali. Ia nisi fo I o fioanga I sale moa lo tātou mafuta le fiafi. E o le avanoa nei e tua I lau tau tusi tono tanga. Can you say amen? Amen. Sungal to ina ia soi se fai se talo papa ia tātou foa I ne fiafi. Praise the Lord. Le tuolo mātou te mai o mātou sauni. Whaia se foai ma le mātou whai ngā tauranga wale manaonga o ne kalesia I sale moa. E mai se lau auna ma le au malanga. O mātou tali tonu fo'i e sili le manuia o le tangata e foa. Nei lo le na te talia mai. A pa ia ma wha manuia le mātou foa. Suafo le tamane alo ma le anganga pa ia. Amen. Onisi te mi e te manu malo, onisi te mi e te whaina, uso e o wale tu mawile, vai vai, o aso leo langa ua sasa, pa manolo si tau le toa tu fili e pau, a ua lava de to e tu. Onisi te mi e te manu malo, onisi te mi e te whaina, uso e o wale tu mawile, vai vai, o aso leo langa ua sasa, pa malolo si tau le toa tu fili e pau, a ua lava de to tu. Amore e fala logo mai e vai,
tātou patina e mawalunga e se wingo le tua ne fiafi. Ia e whaanga solo al tātou Paul Kalame tu sa malataimi. Whaftai fo le tamate tai ono se avanoa. Ia wa whaia ia we te ia le tātou maftanga. Mai se fo le avanoa le au. Ia e pespesea vi ingo le tua. Nei lai tu lao le atu ina tu le fonga le mtanga luenga. Ia na te whawhelo ia tātou whailaunga mai Samoa. Ai mai se foi le au ne fiafi ia suma ia lau sunga al fonga mtanga luanga tu fatese wa au mai pati mo sunga ya tu atu. Praise the Lord. Amen. God is good. God is good. And all the time. Patalo fatanga tana yo taf. Fa imanu yali sounding and near fiafi. No manatua atol fatalofa sungale. Tai yali sounding. Ye voice time ya ona. Pai foi leo se fa mtalanga wal maftang ya fa tai tene amul fa alwalo pai lo ai foi dia le mafu anga le sami ngan nei po tu ina tu lungol tato mtanga luengal fa mo nei ina yam fai ona tato mafuta fa tasiai awale fa mo ole fa fenga ya lo taua mal tu alo iva mal kale sia isale mo oleva ona longo mai ai tatu mtanga luenga sa fufu lava ise taimi sa fa vai fo ise ava no le lei ale wa tala ile tua le fia filene e fa tau no wai le fa mo tulanga o tatou mtanga luenga i tami sanga ono mana ongo ngā luenga. Ia le ua sui mai le nei vai tau. E se whai unga le lei na whai al komiti whawhoi. Ia tatou te mafutai peona ele nei fiafi. Pela uma sui o le tomate tai, sui tai ma le komiti whawhoi. Whawhia ngai ngol sila nei. Ia. E fatalo fa filo tu lo sunga lo tau ai mai se foi le falitua ma le no fa le o tau no ua oli ai le lot aso foi o sauninga ma tanga sa tu talo la ise la le le wan e fiaf pa pelo sa ma tu fam tala ia alwane i ta penanga ma fofanga uma le fiafi to mai langi manu le fa unga ma le fa tumu suinga le lei ma futanga ma tingo fie ia I ua le fa mo ia fai ma vi inga leli ai fai fo ma fa mnianga ia le tapu inga ele nei bo tato ma futanga tu fatasio wow ma ve pat fa felo ai le sunga le fa fenga awal fa mo me fiaf o te tula ia tu le ava male ni ngao te tawai le loto maulalo lava sulo sungole te tai o au ma faltua malo komiti fa foi lo wa fono apo tonga le tua New Zealand nei le mesel no fa fenga inga faltua ia mai kalesia o mfai ona fa no le nei afiafi tatou te fai tapu inga fatasiai e leo lilo le mafuanga fa aftai mo le avanoa I ia lava le li
whawhiloa foi i uso au ona mai Samoa, mai tau watu lo tātou mafuta li nei fiafi. Ia le tua. Whawhitai talia o le patala ula na o mai mo se i si tu waso lava se tasi. Pei o le fiafi nei. Whawhitai tele lava. A o le I whanga solo I le nei fiafi mua si na tala pu lava I le au fai pese pei o na sila fia. Na matal nei au fai pese I na ua ta pena le malu e fausia, le malu lea o lo iai nei lea la afuafua e toi tuu lalo. I le tausanga lua afe. Na faa Sofia ai au fato a mata I lo leo le au fai pese na o ma faa ingoa I le the harvester tasi ai fato a tolu tausanga lo o tali matua tasi tausanga lo o tali lono lua au ana alfa na o ai na o malanga mai ya perila le lua afe ma faile li pine mua mo le tapena ina o le ngaluenga na faile le lua afe ma le tasi na musale ngaluenga le lua afe ma le tasi sa ia I talafu na utoe malanga mai I le luafe ma le lua ma faile li pine lona lua ia mo le tongi ina o le ai talafu sa manuia lava le nata umwhainga wa sa o so tai tamata I tai ia pule mo le whatau wina o le li pine ia maise lo malanga atu le fono ia hua I luafe ma le lua ia o le amatanga na amata na wa le luafe lus fun ma le lua na toi fai ai il whanau fai lo na o la tau lava le li pine lona tolu li pine mo fa mo ngaluenga I le kalesia ia mo le toi so o ina o le mautolo ngaluenga toi fa fou ia le mautolo ngaluenga o le so o le ngaluenga lona fa I le nei ainga ua faia mo le fa mo o le ngaluenga le tua mo le malu lea o le atapena I lona toi fausia I le amatanga o le tausanga fou o lea ua o mai li nei fiafi ia e lua ngaluenga no faia na o au lua ngaluenga ua fai lava na o le whanau le fiafi nei ia o te wala watu le whanau se I o mai e ui le o atoa le whanau o na o tūlanga o whemalanga inga I visa o le o mai eilo o atali ilo na tolu o Oscar fatasi e malo ua fine o satelite ia na o tolu I la tau leo lo a o le pese ina se pese se tasi pese mua o nei pesenga o e wala au lia ma le whaaloalo tele lau sunga le tai au wha mole se e sau nese te talo e whaapa ia I nai le ngaluenga le whanau lea ua maea on fire. The Harvesters, Volume 6, tau watu Yesu, lau sunga te tai, mo se tatalo, mo ngaluenga leo maea, o le tai momol nei, la tatala alo I ainai, o te wala watu, ma le whaalo alo, lau sunga te tai. Tātou talo. O le tua e ou mea alofa. E ou wha amaduianga. E ou tāleni. O le tua e mai ei le poto. O le tua e mawalunga lo vi inga. E te tau o na vi ia. E so se tangata. Mātou te tū nei taimi. Wala watu I lau fio. O e sira fia le mae a ai. O le ngaruenga sa whengai lau au na le atua ia mose a maise le nofo alo le atua. Na mātou te talo le taimi o whaamanuia le li pine. Ni le ngata na o le ngaruenga I sale moa. A so se ngata e whaalongo ia whaolaina, ia whaamalo sia, ia vivi ia isi nganga ia te oe le atua. Papa ia le tape,
le tua o mātou whanongo le tele o li pine. Ia ese mai foi nei li pine i lau whaunga, au noa ma lau whaunga. Ia wana o ni leo lava, ai le tua whau nei li pine, ia manuia i nisi. O le mawhai no o iei le tala inga, ia o iei le tala inga li pine nei. Whamanuia foi le tua i lau au auna, whaaftai le langa. Whaaftai i tā leni ua tu e tusi ai pese. O whape nao na whaia pese, whamanuia le whanau. Whamanuia le whaletua i alo whanau, a vele nei ainga o se ainga, e manuia ai nisi tō tele. E a wala i pesenga le atua. Whaaftai foi mo soi fualo taua. Whalongolonga i ai o lai titi, fito ata i ngā ruenga. I lana la au e tātā, malon si ufonga. Whaaftai le whaawa wina, whaaftai le toanga. Whaaftai le malosi. Whaaftai lai tua i lau whaunga, i te whauina i pēla ua uauna. I lana whanau o whanau o ana whanau. Ia tawhea tuaini nei tāleni. Ai whamanuia le nei pō i mātou umalava o mātou poto mai. Ia vi ia oe, ia vi ia oe, ia vi ia oe. Ia whamau o lueina lau suafa. I so se mea mātou te whaia. Ia whaia le atua ma le atoa. Ina ia vi ia oe whavavau e whavavau lava. Everybody shout amen. Amen. God bless. E se fulu pese o lo iei te tono le nei CD. Pese lavana tu sia e whanau manisi sa o sosoni ai. Na tu fatasia la au musika o nei pesenga ele. Tali ia i chei. Lea o lo le lo tu tamtau. Al nei CD pu e melepone leo lesi auli ya lafo mai nei au kilani pu e ai leo lesi auli no foi nei na luatu leo Oscar Samoa pu e leo lo wa fine on tu fatasi la ia le tasi se no foanga na pu e ai e umma lo mama e al ninga luenga ai poloka lo Oscar Samoa le sa au sanga lo fatasi ai mai tei ma no so lo tu sia mo o tau mo fai tu atu se fai tau I o te fai tau I natu o le pese el whanau. Ta watu Yesu is the fulfillment of the Great Commission from the very heart of God. The mission of the church is to tell the world about Jesus' life and mission. This sixth album from the Harvesters serves to witness about the finished work of Christ's salvation through his life and sacrifice. Jesus said the harvest is plentiful, but the laborers are few. Let us go to the harvest field and win souls for God's. The harvesters are passionate to witness to everyone we meet in every song we sing. May the Spirit of the Lord move in his own sovereign ways as we all launch out to the field of souls. Blessings from the harvest. Ole fiafinei. Ole a pese atu le whanau ni pese se tolu ia ona pai leo launga ia matoi whai watu ni pesenga se lua mal whaaloalo lava. O maia, ia tātou alalanga whiwhia ia Iehowa. Ia tātou alalanga I le papa o lo tātou olatanga. Ia tātou o atu I ona luma ma le viinga. Ia tātou alalanga ia te ia I pese. A wā o Iehowa o le tua sili lea. O le tupu te le lava o ia. E sili ia tua o malava. Amen. E
paia e sili sili lava ole sua ole alefa ale omega e amatanga ale gatanga matote fo atu ya te oe matau taulo suafa matote via o Yesu mai lo banganga mai lo banganga o se awana the lamb that was slain. Let the nations sing and praise his holy name. Lord of everything, Redeemer of my heart, everlasting Father, Savior of my soul. Worthy is the Lamb of God.
His holy name. Lord of everything, Redeemer of my heart, everlasting Father, Savior of my soul. I lift my voice to praise your name, for you are holy. Worthy, worthy is the Lamb of God. All the glory to the living one. Let us shout, sing hallelujah. He is mighty and the great I am. Worthy, worthy is the Lamb of God. All the glory to the living one. Let us shout, sing hallelujah. He is mighty and the great I am. Hallelujah. Yeah. I lift my voice to praise your name, Almighty God. We praise your name. I lift my voice to praise your name, for you are holy. Worthy is the Lamb of God. All the glory to the living one. Let us shout, sing hallelujah. He is mighty and the great I am. Worthy is the Lamb of God. All the glory to the living one. Let us shout, sing hallelujah. He is mighty and the great I am. Hallelujah. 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 Sing hallelujah. Hallelujah. Aba sa patpatsi viele tua. O pese na lua mo matu. Pese na tu sia lava mtu fantasia i chei. Le pese muli nei na faile le launga o le pese na o fa sa mo ina ile tau sanga lua fe ma le fitu. Ina wo fa to ase fulu na tau sanga talu na matu ngalulua i sale mo. O sila fa fonga. Na elo fa mai
sofa Yesu. Luka mtao poe. Sifuri malima. Tasi lava le fai upo e fie fai tawina. Whawhiloa e ili tina manu malolo manu malo. Whalitoe a vaepa i elele malo le toa. Whai upo e los fulu. Sue whau mai au. O le mea whai ngā luenga e whao ngā. Mo moli lau whina ngalo. Whai lo lo walofa. Whao mai pia whai tau. Whao mai pia whalongo. Whao mai pia au tau tala. Mo moli lau whina ngalo. Ia iu i le vi inga lo sua whai Yesu. Amen e ma amen. Whai pue los fulu. Tato fai tau, fatasi mai ai fai tau. Ona tu lai leo o ia, wa alu i lona tamā. Wa iloa mamau atu foi o ia e lona tamā. Ona muti muti vale lea o lona alofa. Wa momoe atu ia, wa fusi ia te ia, masongi atu ia te ia. Amen. O te fia fesosoani ma la unga atu le fia finei i le tamā na momoe. The running father. I whaperitania e whapea. So he got up and went to his father. But while he was still a long way off, his father saw him and was filled with compassion for him. He ran to his son, threw his arms around him, and kissed him. The running father. O si tamai upula i titi lava, e lima ona mataitusi. I le ngangana latina o se veape, po o se upunga lue. Ai o se upu faitino i le ngangana eleni. Po se nauna, malama tato umalava iai. E se pelaina whapea, P for pastor, A-T-E-R, Peter. E whali liwina i le ngangana peratania, Dad. Daddy or Papa. Ai whaasamo ina i to tonu o le whenga inga fau i le wha se lau se fulu ma le tonu o na tā uai le upu tamā i le whenga inga fau. O le luka e se fulu lima whai upu e lu se fulu. Lo tātou wa ai i se tamā e ese lona tūlai mai. O le tamana momoe e whaafeiloa ai lona atalii na whaamaumau oa. Mai o se tasi leo taimi au pito sili na ilongo fie i to tonu o le whenga inga fau. I tu singa le au whai evangelia. Al whalawelawe. E lei amata i le mele ingoa o le tamā e momoe. O le luka e se fulu lima whai upo e lua se fulu. E mawhai o na tusi a ngai pe whatatau. Ana tusu singa ini whai upo se whai longa i to tono le tuspa ia. O lo il kene se wha se fulu ma le lima. Whai upo se fulu wha. Le timing na fusi ia i Josefa, lo na uso la i titi o Peniamina. Matangi lo na ua.
Ua whapena foi Peniamina o na fusi I le ua o Iosefa. Ma whetangisi ai I ua. O le whai upe se furu lima o le mata upu lava lea. Na li liua ne Iosefa, ma tau whea songi mauna uso to se fulutas. Matangi ia te latou, I o latou ua. O le mata upe fas fulu ono, o le whai upe lus fulu iwa. Whai mai, na sauni Iosefa, le no fofa tawa le vale. Walu wai ko sena late whatai ai malona ta maa o Israelu o Iakopo. Whai mai wana I loa atu ia te ia, o na fusi ai le ia te ia. Matangi pe lava I lona ua. O le ngā luenga lus fulu whai upe tolus fulu fitu, e whai whai upu lena o whai atu, e mawhai ngā tusi ai pe whaasino le Lukas furu lima whai upe lus fulu. E whapea. Ua whetangisi I whatasi I lato uma, ma fusi atu ia Paulo, ma whawhea songi I ate ia, to I ina o le kale si Efeso, I lunga o le matawhanga I Meleto. O nei wa ainga. O ni wa ainga I le toi whatasia. O le whatasia Iosefa malona uso la ititi, Peniamina. O le whatasia Iosefa mauna uso matutua. O le whatasia o Iakopo ma Iosefa. Ma le toi whatasia o Paulo ma toi ina o le au lotu I Efeso. O whaife au, Efeso. Ia whatasinga e whana u whai tau atu nei. E tasi ale wa ainga nei loa ai matatou mai tawina. Muamua, fusi, whea songi, ma whai loa le alofa. I le mawai ai o le te ai se taimi umi. There was hugging each other. Kissing each other, and the outpouring of love for one another. I tua atu o inga I o inga. Sa iai le mengo le tama momoe ma le alofa. So le luka la e se fulu ma le lima fai upe lus fulu. O lo iai le tama momoe. O se fisanga inga ma se whatasinga sa iai ni langona onga onga. This is one of the first emotional reunions I le kuspa ia. I le vā o le tama ma le atalii. Ae leo le iunga lea. Wofai atu tasi le feilo inga silinga na winga ma iai langona emotional, langona whatangata. Langona o tia, langona whanonoa, whetangisi, wafusi le tasi, and the outpouring of love. Le alofa wa osa. Wa whetawheai le alofa I le vā o tangata wa lewa na te tea. Leo le unga lea, leo muli lea. Aisea. Onga o le whenga ngatuai. Na tapuni le whenga ngatuai le malake whawha I upo ono. E whapea. Na te whali li wina loto mātua I whanau. Ma loto whanau I o lato mātua. Nei o waluatu ma o taia le nuu I le whawhanonga. E tapuni la le whenga ngatuai. E tapuni le mele fina ngalo I le tua. O le ata lea. O le tu mai o loto mātua I whanau. Ma whanau e tu o lato loto I o lato mātua. Ale mea moni ala lea. Mai lava le luka e se furu lima fai upe lus furu.
O lo iai to tonu o le talaanga atoa ma le talatalanga o le tuspa ia. Ma ngai atu I whalangona ia ma whetawhea ai o le alofa. O lo I to tonu o le whata oto lea. O le wii wha maumauoa. O le luka lae. Luka lua se fulu. Whai upe se fulu lima. O lo iai le tamā lea o te whai atu nei o le tamā na mamoe. So the running father in Luke 15, verse 20, is the father of love. This father does not really know about love because he is love. O le tamale o te whai atu nei na mamoe I le luka se fulu lima whai upa se fulu. O lo fata tauina I le atua, o le alofa, the God of love. And you know this God doesn't really know about love because he is love. Ata tala mailo na finangalo o le alofa. A fetalai mai o le alofa. He is love. So le tamalola le momoe I le fata oto lea. E lenga o se vaenga o tususinga mawhamaumau o tala. It's not just a detail of the story. This father, the running father, leai o le tumutumunga lea. O le tumutumunga lea o le umaya na toso mai le whenga inga tuai le tuse kenese. E o le tusi pa ia atoa. Lea, o le tala lea I tamaloa na tamoe. Tama na tamoe. O lo o mai le tamaloa lea, le tamalea. Le atua. Ia tātou loa le atua. Ia o mai, it teaches us about who God is. O mai le tamalea, le mengoa o le atua. Ia tātou loa le atua, who God is and always has been. Ai momoli mai ai male. Male uleo lea. Mai le amatanga. Aisea. Ua whai atu nei le umaya lea nga whalo mai, na whalo mai lava le tusa kenese. Se ia o ina uma le tuspa ia la tala anga atoa o le tuspa ia. Langa e lei whatoa le I loa le tangata I le luka e se furu lima whai upelus fulu. Le ainga le loa lava le tangata I kenese. O le ala le lau whai atu, o le tala anga atoa le tuspa ia. O lo momoli mai le luka e lusfulu, se fulu lima whai upe lusfulu, le tamā sa momoe. So le whata oto le ui wha momoa. O le lona tolu lea o whasolonga o tala. This is third in the sequence of stories. Kamai kala iang whamatala Yesu. Whai mai. O le leo leo mamoe o le iloa le mamoe tasi. O na tuu leo mamoe iwa sfuru iwa ai alu sue. Sue maua. Sau wala au ana woma na tua oi fia wa pati fia me wo maua le mamoe. Lili wana Yesu lesta mai tala so ai fa mai o le fafine sa yela na ula tupe se fulu tupe fa mai na le lo lesi tupe tasi ona tango le fafine ua su eni lo na fale su e fatapito. A very diligent sage. Su e fatapito. Fai mai ngā maua. Ua fia. Mana uo. E inga ua umal melea. Ai o mai li fata otolo na tolu. E ese. Nana tatou te palava I tala masani ni tatou tala noai malaunga ma fai e tala. O le leo mamoe ma le fafine. E tu tusa le leila mena fai. They both search. They both find. They both celebrate. Kau fai o umala ue sue. Nga kau fai maua. Nga kau fai fia.
Ai o mai le tala i le tama. Oh. A very different story altogether. Wa i sui a Yesu tala. Lal me usui. The father doesn't search at all. Ele ialu tama sa ili lo natali. Ole fesili. Aisea. Aisea le menga le alu tama sa ili lo ngakali ile iloa. Praise the Lord. Ole tali. Lai loa ele atali ile awala e alu ai lako fale. Lai loa ele atali le awala e alu ai lato fale. A onga ye au mai ate tatou. Ole mamoe ma le tupenga le iloa. Le mamoe le iloa ma le tupenga le iloa. Ele ma fai la uanga foi mai e au ngoa ma le fisosoangi. The sheep and the goat were unable to return without help. Sueva pico. Vanu la au tui tala kingala la vele ai o leo mamoe asue. Fa penga foi fa fine o sueni awa fa taule lisilo minga fa beltania il suenga fa fine lea. E fa apel fa li winga tangata fa mai. Na li liu na fully el fa fine lo na fale. The woman turned her house upside down. If I'm a talai limengole su e fa tapito. But people on the other hand cannot choose to return or can choose to return or not. Kilo la imbe ye lua. O tangata. Wo ya te la tau le filifilinga e mawhai aina toi foi. Pele toi foi. O le ata lii. Na filifili o ia e toi foi. O le almele awa o mea te tātou nei whataoto. O le tiute o tangata o le foi. O le matawhai ioi le tamā o le vaai. Na tō sila ele foi tau i whapea. Wai loa mamau atu foi o ia e lona tamā. O na muti vale leo lona alofa. And he was filled with compassion. O le tiute o le tangata. O le foi. O lo ta tiute le nā. O la tamata whaioi o le foi. Ai o le atua e loa. O lo tava la wina foi. Au le atua e silsila. Ai ela tulanga SLA ai il fataoto fia fa ai o tuela o talanga le nefia. O le tulanga SL fataoto. E le o le alu o le tamae sue lo natali. Ai le tulanga SL o il fataoto. O le umma o le vai al tama. This is the distinction that the parable makes. Not that the father seeks, but that he never stops watching. E leo le alo ta mai su e longa kali le fakauel tala lea. Wa o isi taimi tatou te mafau ai o le launga sili marfe au ka o lo longa tali matua. Ia po le launga o sili o le kamakiki le titinga le fa mau oa. A tatou te vaai ai le autu o le tala lea. E mawhainga sesi o mea lua le tama lai titi po le tama matua na nofo le ainga. Ai lea o te lenga o le tala. Tatou te vaai ai le tama e ui le ialu e sue, but he never stops watching. Ele uma mavae longa vaai
vaai ua iloa. Ai sa me ngai loa ai. Because the Father keeps watching. E sila pe o ia ma vaai. Praise the Lord. Ua momoe. Ai en mafuanga foi le. Fa aptala inisi fa penga mafua inga momoe. La menga momoe to ina. O ngai o lai el tula fono mele ole se wi se sul fa na we alu fa ta wale ale ainga. A toi foi mai ai lo nai unga la ta oto ai tula fono. Ai le toi foi mai la ta lilia. Le memo mua fa pe ngai loa le ta ma a fam talanga fa pe. Pe se mawalunga o se fale va ai le mesa no foi ta ma. Ele I mua I loa se se la ainga. Le ainga mua I loa le toi ina. Ai ngai loa I loa mamao. O le awala nga lu ese atu wai le atali le awala foi nga koe foi mai ai. Nga va ai ngai loa mamao le tama. Le mele le fa pe. Nga ala nga momoe le tama. E la vea ilo natali I mai le afia ma fa le nga ina se tangata. Tua oi ma ainga tua oi langa o le. E manino le tula fono I fa nau la tote fa tau va le ainga. O le oti. A lewa momoe el to ina. Le tama na momoe. O le tama o le alofa. O le atua leo te talanoa atu wai le afiafi nei. O le atua o le alofa. E tumu I le alofa. Ua vaai o lo sila sila. E vaai pe lava e sila sila pe lava e le uma. Po fe lava le mamao tate o iai. Ele uma longa vaai. Ele uma langa sila sila. A foi mai. Ele iloa el tamalea. E foi mai. Wa levanga mamoe atu. Ele I fatali to ina se io o mai le atali I le fale. Yeah. When you come back, the Father is already moving toward you. Kai mika ke mai ai. Wa levanga nga yatu le tua. Wa levanga nga yatu. Wa mele le lo tama fa pe ai ai sa fa kali ku ka mai fale le ai. Sa mo moe le toya ina. Mo moe mai fea. Sa mo moe mai ongolonga lofa. O le tamao lo o le tala lea. Fata oto lea. Elen au se tangata e fati noa se vaenga o le tala. This Father is not just a character. Le ai, o le tama lea elen au se tangata iai le fati nonga o le fata oto ma le tala. O ia o le ata manino lava. Marfolinga susulu e atangia mai ai le atua momoe. The running God, the running Father. O le atua o lo iate ia le mawhai e fusi. Embracing restoration. O le atua lea. Na te mawhaia o na toi whafo ia ta ua. Ile le lenga lea ma le mafutanga. Ile mai le taimi wa leven tatetea. Leven tatu tetea. A whafonga mai se uo. Lunga o penga te whailang. O lo tiute o lo fo'i le atua. While he is still watching. O lo ta tiute le na. Po whea lavao e whafonga mai ai. Wo whaso atu ia te oe ta fiafi nei. Ma le nei mafutanga. O ta tiute lea ta fo'i. Aisea. O lea e sa uni le tamae momoe atu e whawheilo ai oe. O lona lofa e le mavae. O ia o lea lofa.
o le atua e tumu I le alofa. He was filled with compassion. O le alofa lea, ma le upu, ngana eleni, le upu eleni, compassion. O le no winga ti ngā whatasi malesi. Compassion. No winga, wa ti ngā whatasi o ia le alofa whatasi maisi. La fiafi nei wo faso atu le nei fiafi maptanga. O lo iai pe le atua. O le finangalo Yesu le fata oto le e fapea. I le fausia ina ma le fatu mawina o le ainga o le fatu otua. O tangata lava e muli muli a Yesu. E avea I la tou matina. O uso matua fafine o le tasi le tasi. Tatou te tau o tatou te tai o tama. Tatou te tau o tatou tina matutua o tina. A wale awa onga lea a Paulo I a Timoteo po tito foi. Na fai uma I a Paulo I la uli I a tolua. Pea, ia avea o tama matua matama. O tina matua matina. O uso matua fafine. O tua fafine. O le finangalo le na o Yesu o lo ia ili fata oto lea. O le finangalo Yesu ili fata oto. Ia avea pea le ainga o le fatu otua. E ia ito tonu le mafutanga fisotai. O le tina, o le uso matua fafine. But, a o Yesu le finangalo. He reserves the role of father for God alone. Tina matama ma uso matua fafine. A o le atua. Tama. Tama pea oe. Iai tātou. E a vea pele atua mau tātou tama. O le tama e momoe. The running father. Whawhiloa I tātou. Ma maia lo ngā lofa iai tātou. Ma whapea maia ia sau. O mea ia ngā esu ea I le lalolangi. Lea I. Mea uma ia ngā esu ea mai fialu e fia mau e lalolangi. Lei I il fale. Sau. Lei I. O te leo o le uso matua. Ngā tama. O le alofa lea. O le atua e tumu le alofa. E momo e mai o ia e whaatali oe. Embracing. Hugging. Kissing. Celebrating. Fia inga ua maua. O koe fo I mai. Fai mai le tama. O lo uso lea na oti. A wola. Na leiloa a ua maua. O ai nga fai ai. Nga fai lo nga uso matua. O le tamai tutusa la nga alu le nga leiloa. Fa mau mau. Ma alu le sa nofo lava il fale. Sa tutusa lava. O le tama. E iai le lofa. Le loto fa mangalo. Le loto ono sai. Le fa pale pale. Se ia o na tatou mafuta I to tonu. O le fisota inga la lata I naua. Fetafe ai le alofa o le atua. Lau sunga tamate tai. Fafitai fatama. Malun komiti fa foe lau afono. Fafitai fatama. Fafitai mo le talia le nei avanoa, le nei ainga fatau waa lava. Fafitai tele lava. Lau tau pule lea. Fafitai tele lava. O le tamanga mamoe. O le tamaa o le alofa. E tumu o ia. I le alofa. Ma le alofa muti vale. O le upuna mo o le nei fiafi. Lofa tele mo tau. Le suafo Yesu. Amene. Faaftai Yesu la upu mo I mātou. Faaftai loa o mai ai mātou. Na ia tupu lo mātou I loa atili lo finangalo. Na ia toi fusia I mātou I lo walofa lea. Ma mātou I loa o lo e fatali pea masila sila. Iai mātou I mea o malava. Fai alo finangalo. Awana I fai au mātou loto.
I lo suafa Yesu. Amene. Amene. Tuna tu sunga te tai. Sunga te tai sauninga. Ya. Tātou tūlai whātasi mai lunga, whāwhitai. Mā nei ana launga nei pō. Whāwhitai wa e sau. Whāwhitai fo wa sau wa uli nei pō, say amen. Whālumanga o mea whaaleanganga o tātou whaalunga. O le tamāna ta moe. O le tamā lofa. O le tamā o tamā. Thank you, Jesus. Hallelujah. O vai atu o savali mai lona tali ma nei le upu nei po e le tu tau fai la unga ia te oe wa malama wa e langona o moli atu le nga pa ia I lo loto nei po lana upu o ia le o tama e fata ita ia ita ma uma o le ata le o tama uma o ia o le tama fata ita ia ita to uma la nei po hallelujah. Thank you, Jesus. Nase pese whaili a whaita mana o bise talo. Na saune na wela ngona. O te leto e tau launga ia o me to e tau whao popo le launga. Le ia rue se le launga malona mata ngō fie malona le lei. Ue whalongo I pole. A whai oina e tau tala ile upo le lei. Na saule whai se talo mo o le lei o fiafi. Hallelujah. Hallelujah. Mana mi se talo no saule le fiafi le o Hallelujah. If you pay low tama o tama lea, o le tama e alofa, e loto wha mangalo. E le whaatali, se I o mailo nā tali, e luatu mo whaafta ia. O te fia pay o le tama lea.
Say amen. Tamale whātaitai uma iei tamā, awanga se taito. Ia te oe le alofa muti vale pole ana se o tangata. I want to be like that, Father. A forgiving heart, a loving heart, a tender heart. E le tau whai e tau I masui. E tu sa male mea na whai e ta mai titi lea. Hallelujah. Vavaai whātaritali, vavaai whātaritali, o a whea sa oila o atali. Whātai le upo le atua le pōne, tātou uma whai whe au, te ilo te me whārangi e tātou ta māo ngā ruenga. Say amen. Ta māo a inga. Hallelujah. O ia te oe le alofa lea. O ia te oe le whamangalo le unconditional love. No matter what. Le hanga o le tangata. I want to be like that Father. O wana na vea nao se taitoli a tātou. Ai a vea o e tangata e whatamā I tangata sto tele. Tātou whātaitai le tamā lea. Hallelujah. Our Father which art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come. A tātou te talo le tamā lea. A whai o oe nea te mana a whai se te talo. O le au subtasi al pese lea. Ua o tali tonu. Al pese lea no usaua o mafo whau iai. Ua o tali tonu. O le tua. O lo leo leo. E whamagalo. Raua mi o tonu. Oli oli sama. Lo file utama. Hallelujah, hallelujah, Lord. Tātou lala mai lalo whaafitai. Tātou sui dei tai. Ia mo le sunga tō ina ia lalo I whai o tō lima I tamā ia. Mole. Tālo e whaamaria ia te ila tō. Hallelujah. Father in heaven, I will love you. We
Hallelujah. Sa te tulai mai lunga fa mole. Amen. Tulo loto ile tua nei po. Voi fa lo mo le upo le tua tama. Mana o mi o ile tua. Lo sa ili mai o ile tua nei po. Hallelujah. Usu fa dasi mai ya. Hallelujah. La mi le si lungo cha tu prima. Thank you Jesus. Thank you Lord. Hallelujah, hallelujah, and praise the Lord. Etua malosi, etuma wefa. We praise you, Lord. We praise you, Lord. We magnify your holy name. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Vi ia le tua. Elo tel tenunga wa tofulangona I tātou le upo le atua nei po. Piona mana vaina la nau auna ta talo le tātou tamate tai.
na wo ia te o ele mana o le nganga pa ia o le atua o lo fatali le atua ia te oe te le mea lofa le atua fa mea lofa ina ai oe o lo fatali le atua ia te oe. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Tatu alala mai lalo whaftai lama. Vi ia leli. Atu nu sau steimi mo le atu sianganga whaftai e tu sole upu whawina le atua. Hala tatu whawaul por kalame tu inatu tu sungal whawhengainga. Hawale whawawina le tatu por kalame. Ona whawina ilo le tatu sa. Ninga tu whatasi wa au. Pati pati mo le whawhengainga. Ai mai se le harvesters. Tai lava mo lava no. Toi lua pese lela pese atu ia ona whai uinai lea o le nei sauninga whapitoa mo le tatalaina o le ngaluenga lona ono al whanau o le harvesters. Ama e al sauninga le fiafi nei. Le atufa atu CDs umalava i sungai whawhengainga. Ia nā se lau lava CD le tono le pusa lea. I le whataua. A lewa i lunga online le link e te angai ai mo la tau umalava nga ia e fatau ia o tupe umalava e mau e NCT online la wala ia tu na tu mole a mo mo e nga luenga e pe ona fofoina ai tu vala wa tu fanau mai fa i utatu pese e lua ia ona tu na tu le o le noi sunga te ta i sauninga. Foi tama pupunga o te tu mau pea I lo fa moe moe nga ele suia Tau la I lauva ai Yesu lo tata utai Na te au mai a o lo malo si mole sa palinga Me au pa ia O lo tamine O so e tu la I mai
pati via ile tua. Ia o le pese le whaingoa ai le siti tau watu Yesu ia malea wha umanei ia o pese na tusia lava e le sunga i tei. Ia le la whai ua tua i le por kalame le nei fiafi no tu natu le whaaloalo le sunga tei tai i le sau nei. Saulo tona, sau atu isi wo, oh Yesu esili, lona lo fa ele, fa atua oria, awaloa etutoi, fa tani neimisi, sauloa etalia, Yesu leona. For Yesu. Amen. Lau sunga le tai tai e mautele i atu lalo te toi whaftai atu le awa noa mahulunga whaatanga ina ai nei ainga e soli nei maota ona o le whamoe moe mana onga o le kalesia e alai whaatufunganga o musika mai whaatufatunga whaaleanganga lea fo i sa wia lau sunga le tamata i tai tausanga o mawai o se whaatupese o se li pese tu lou ngana e alai vi ingo le tua whaftai mo le matua wanoa i le sua fo Yesu. Amen. Tu watasi o awa mai staulanga pati via i le tua. Lea wolongo pui ali i le tatu maftanga li saunoanga mamalu. Sunga le prestene o le maftanga le onga sa mai i sa moi sipo. Sunga ya lo tawa mose. Wala watu le sunga le suitekta Yesu mai. Na te whai uina tatu sauninga se talo. Amol mole. No mai lo wa la ta so lo mo le tu fa u le ta so sa ninga nga la la o ma tu lo tu le tua ele u mo le fia ai mo le fia inu fia fa longo longo ma tango fia o le tu fa mai le tua
o le whiau le pōre nei. Ua mātou lo ai o se atua e le moe le tu le moe. Sa ia sa ili mai lava i mātou e mātou te le i whananau mai. Wa i mātou o tangata ngasala. Whaatai lo whilangalo alofa. Le lofa tunu ai tele. Lofa apare pale i o mātou tangata. Wana e le sila sila mai. E whano lava i mātou. E le aiso mātou wha moe moe. Whaatai lawa wauna wa e awina whaapitoa mai male au. Fe au o le tala le lei, fe au o le whao le tanga. E la unga pea, e tau pea, e whailo pea le tu. Le ngata mo tangata Samoa. Hao le lalolangi atoa. Mātou te talo ta māo le o le pōle nei male a fiafi le nei. Whau i lawa wauna, le whanau, whaavitai tā leini ma me alofa. Whau au pea le tua tala inga o le tala le nei. Se i hoi le aso te whaari mai ai. Le aso le ri o Yesu Keriso. O le whaamasino i e ola. A toa mai woti. Pe hao mai lona malo. Mato saune tu ua e le umale nganga le fia maputa nei po. Whaatai le nganga pa i ola o fio le tua. Ia to ia e le nei maputanga. Ia i fose e tasi le tua. Luta wina lona nganga ma le loto. O le afiafi le nei. O le afiafi tāua mo ia. La mato saune malolo. Fo iatu le tua tūlanga le afiafi e masifo le nei vai aso. O i oe sa malanga mau mai le tua. Wha maru maru loa au. Anga le leila wa auna. Manofo halo. Fo le tua e masifo le au malanga. Se aso le nava yaso. To tari watu le tua. Mo muri muri oe le li. Wha mo o le bila o le ngāru wenga le li ie. Wa uie ta ua ilo swafa. E ta ua i fo ilo fina ngāru. Wha mnia mai le tua le nei po. Amia le mātou maputanga ni apiai, whamnia nei o mātou taitai. E mai se foi au auna mwharetua, e komiti pa afoe, mai mātou uma e kāle sia fia, wa whanga le nei apiafi. Lau auna foi au nasa mre au, le atua sa fitai tunga movi inga o lau fio. Ia whamanuia le atua, mo i lātou uma. Ia tu mau ia te oe le vi inga lo mātou tama, o le whamanu ma le whaatai lo mātou li. Nei o i le whaavavau e whaavavau. Ono Yesu. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Tuna tule fonga le kalesia. Ya la via ue faima fonga tau mon mole o mātua te tai. Atonu la istaimiona tuna tule le fonga le tanga luanga e mole mole atu se nganga.